Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗпе Алена Аршиновӑпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре Ҫӗнӗ ҫулччен тепӗр тӑватӑ ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлассине пӗлтерчӗ вӑл. Унсӑр пуҫне республикӑри ял-салари шкулсенчи спорт залӗсене тӗпрен юсас тата ҫӗнӗрен хута ярас ӗҫ те хӗрӳ пырать. Икӗ ҫул хушшинче иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенче ҫӗкленӗ 72 спорт залне ҫӗнетнӗ. Ҫитес вӑхӑтра тата республикӑра тепӗр 30 шкул ҫӗклесе лартассине каларӗ Михаил Игнатьев. Алена Аршинова республика Пуҫлӑхне ҫак ҫитӗнӳсемшӗн тав турӗ. Республика ҫак икӗ программӑна хастар хутшӑннине палӑртрӗ. Ҫӗршыв парламентӗнче Чӑваш Ен интересӗсене хӳтӗлекен Алена Аршинова Раҫҫейри тӗрлӗ регионта ача сачӗсене ҫӗклесси епле пынине сӑнасах тӑнӑ. Ку енӗпе Чӑваш Республики лидерсен шутне кӗнине пӗлтерчӗ. Ачасене ача сачӗсем проект тухӑҫлӑ пулнине Раҫҫей Федерацийӗн Правительство председателӗ Дмитрий Медведев та ҫирӗплетнӗ. Алена Аршинова тӗллевсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлакан регионсене патшалӑх шайӗнче чи малтан пулӑшассине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Паян Шупашкар депутачӗсен пухӑвӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Кун йӗркинчи чи пӗлтерӗшлӗ ыйту – хула администрацийӗн пуҫлӑхне ҫирӗплетесси. Хула администрацийӗн пуҫлӑхне суйланма виҫӗ ҫын хӑй кандидатурине тӑратнӑ пулнӑ. Вӗсен шутӗнче тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ Алексей Ладыков, коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗн пуҫлӑхӗ Олег Белов тата коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ куракансене хӳтӗлекен центр пуҫлӑхӗ Юрий Шакеев. Конкурсра Алексей Ладыков мала тухнӑ. Паян вара хула депутачӗсен пухӑвӗ ун кандидатурине уҫӑ сасӑлавпа ҫирӗплетрӗ.